ziti zimene amalawi angafune kudziwa kuti Kamuzu Banda ali president enika ndikuchanko kumene lero tikuitchula Unima ndi Kamuzu. So chikombole cha maphunziro tiye ndipite ku misewu mukati muone zimene ndikuchula zimene Chakwera amapanga kuonetsa kuti Chakwera akudziwa kuti ndi mwana wa Kamuzu. Tipite ku nkhani yomanga mudzi pamene ena amanota anthu akumpoto alibe ntchito ndikumasala kuti anthu apa Central Region sawafuna. Kamuzu amatiphunzitsa kuti tonse ndi anthu. Kamuzu amationetsa kuti tonse ndife ofunikira. China ulamuliro wa azimayi Kamuzu ankawika patsogolo. Anali munthu oonetsetsa kuti kankwasankha kuti akalowa parliament amapanga. Ndakamba nkhani ya health kuchipatala Kamuzu anapanga. Mupite mukayang'ane kuti even local government mafumu anali osamalidwa. Kamuzu ankakonda dziko lino ndendi malizire nkhani ya ulimi. Anali manthu mwini wake odziwa kuti tikufunikira kukhala ndi ulimi. Tikufunikira kuti mulimi adzitha kulima osati kungodyetsa koma kugulitsa zimene akupanga. Kamuzu analipanga dziko lino kuti likhale free. Imene mati independence tikudya lero anaibweretsa ndi Kamuzu. Ndi munjira zambiri uyuyu ndi dolo loti palibenso amene angapange. Munamumva Bingu akukuzani kuti kulibe kumene tingalembe history. Kutanthauza kuti zipani zonse kaya ndi DPP munamva Saleti Chilima akukamba. Chipani chilichonse chimadziwa kuti chinabadwa Congress chikombole chake manthu anatiphunzitsa ndale ndi Dr. Utenga umene ungapite kwa otsatira chipani cha Malawi Congress Party mdziko la Malawi ngakhalenso mwina kunja kumene. Komanso utenga umene ungapite kwa alimi mongomba nkota Professor Jessica Bwira amenenso ndi mneneri wa chipani cha Malawi Congress Party ndi otani. Choyamba chipani nchamoyo ichi. Chipani ichi nchamoyo ndipo zikuoneka zokha kuti ife tikulowa mboma. Utenga ndili nawo ndioti osayenda mozolika kwatsala masiku ochepa akuzimaliza okhawa. Zimene apanga lero zikumakana kuti tikayike nkhata ndiye kuzimalizako ngati kuli anthu amadziwa zifinisha ndi DPP. Utenga kwa masupporters a Malawi Congress Party. Mboma ife talowa kale tungodikira masiku. Taonani lero Malawi akulira ndi misonkho. Malawi akulira osalembedwa ntchito. Malawi akulira ndi kuuzidwa kuti ugulitse 20,000 thumba ndikumaso watatani. Akuyenda wapasi kupita kuntchito kubwera. Ndiye munthu wa Malawi Congress Party usadandaule masiku ataochepa mchipululu simofera ndipo mboma tikulowa kwa alimi. Malawi Congress Party ibwerera udzakuombolani. Mudziti mukagulitsa mudzita ukagula zimene mukufuna osati kukhala ndi anthu okunyozani chotere. Tudziwa kuti mukuvutika ndipo tili nanu. Aziphunzitsi civil service madulidwa masalari mwachotsedwa zintchito. Malawi Congress Party ikubwera kudzakuombolani. Koma mukamayenda kumayenda ndi ndidi ife ndanu akadziko lino. Zipani zonse zili ndi mayina kamati machani ife ndi Malawi Congress Party yoti tikamakhala timamva kukoma ndipo onse akulamulira lero ndifeyo. Ndiye mulimi osadandaula pompano. Pamene tikumaliza kucheza kwathu ona Professor Honorable Jessica Bwira mwina mutiuze chithunzithunzi tiyende motani president amene ndi Malawi Congress Party pano Dr. Lazarus Makathi Chakwera afike nthawi yanji ndipo pakhale zochitika motani. Ndiyambe nkuti pamene adzifika president a Malawi Congress Party Dr. Lazarus Makathi Chakwera mukayang'anitsitsa pamene akuyenda mukaona mzimu wa Kamuzu ukuwakuta chifukwa akukafika pamalo pano pamene Kamuzu adali ndi nzeru yomanga nyumba. Ndife chipani chokha chimene tili ndi khomo ife. Ndi akafika akadutsa pa chipata pamene pankadutsa Kamuzu akabwera tikudzati akakhale pamene Kamuzu ankakhalira VIP yake. Ndi akafika kukakhala mapemphero tikachoka pamwambo wa mapemphero tikuyenderanso kuti kuperekedwe ma speech mpaka na akubanja ayankhula. Tili ndi afumu amene achokanso ku Kasungu. Tikachoka pamenepo tikuyenderanso kuti adzadzuke Dr. Lazarus Makathi Chakwera kuti akapange celebrate the life ya munthu amene kuti icon wa excellence. Excellence in everything. Kaya muti governance, kaya muti food security. Chilichonse chakudya maphunziro ndi adzadzuka adzapereka speech yawo. Tikachoka pamenepo tikulowera kukayala nkhata. Kumeneko tikatili chinantindi kuti tikaone ndili chikupiro chati imene tidzinyamuka kuno akhakuti aboma amaliza zawo. Okay. Ndathokoza kwambiri Professor Honorable Jessica Bwira chifukwa chokhala nafe. Kwacha ndi mmene akutikuchitira kuno ku MCP headquarters mu mzinda wa Lilongwe. Kuno tili
ndi kulikulu la chipani cha Malawi Congress Party mu mzinda wa Lilongwe. Pompano ndikhala ndikucheza ndi Honorable Baba Stephen Malondera amenenso ndi mkulu wa Chinyamata kuno, ndipo ndikulandireni konse kumene muli, ndikulandireni Honorable Stephen Baba Malondera kuno ku likulu la chipani cha Malawi Congress Party. Poyambirira mwina anthu kufuna kudziwa kuti ngati inuyo amene mmayang'anira achinyamata mchipani cha Malawi Congress Party mwakozanji mtsiku la lero pamene tikukumbukira tsiku limeneli la Hastings Kamuzu Banda. Kwambiri kunali kuti tingokumana pamodzi chifukwa monga mukudziwa tate wa fuko la Malawi Dr. Hastings Kamuzu Banda amene analinso president woyamba wa dziko lino komanso anamwalira ali president wa chipani chathu cha Malawi Congress Party. Ameneyi timangokumbukira tsiku lake, ndiye tinaona kuti panali mtopola wina amene anzathu achipani cha DPP anayamba dzulo, ndiye tinaona kuti mwina munthu tate wathu amene anali wokonda mtendere, anali wokonda bata, anali wokonda umodzi komanso kumvera, tinaona kuti ifeyo tizichepese tibwere pano pa headquarters imene anatimangira His Excellency Dr. Hastings Kamuzu Banda kuti tizakumane ndikukumbukira mzimu wake ndi zitukuko zimene anachita mdziko lino la Malawi komanso madziko amene anapanga okhuzana dziko lino la Malawi. Ndikudziwa kuti president amene anali woyamba wa dziko lino Hastings Kamuzu Banda anapanga zitukuko zochuluka, ndipo mwina nkufuna kuti mwina amalawi amene akuonera panopa nkufuna kudziwa kuti kodi zina mwa zimene president Hastings Kamuzu Banda anapanga ndi ziti. Mwachidule kwambiri olomuka mumvesera president amene anamwalira Professor Bingu wa Mutharika inalipo nthawi imene munzeru zake zonse ngati munthu mmodzi wa mapresident amene anagwira ntchito yabwino mdziko lino anawunikiraponso pa zinthu zimenezi. Ali ku Kasungu ku Kamuzu Academy anafunsa kuti kodi Kamuzu International Airport anamanga ndani, ndipo anthu a DPP amayankha pamenepo kuti Kamuzu Banda. Anafunsa kuti nanga Chanza College anamanga ndani, kodi nanga Polytechnic anamanga ndani, kodi nanga Quiz anamanga ndani, nanga Kamuzu Stadium anamanga ndani. Zonse zija akambidwa zija ndiye ndizitukuko zokhazikika mukaona kunkhani ya masewero anakhuzako, mbali ya maphunziro anakhuzako, kuti mupite ku Capitol Hill ndiye Kamuzu ameneyoyo, ngakhale kunoko pamene tilipa ndiye Kamuzuyo, ngakhale kwinako mukafika muone Reserve Bank yo ndiye nthawi ya Kamuzu zimene zinachitika. Msewu woyamba watala waukulu umene M1 ndiye Kamuzu ameneyo, ndiye Kamuzu anayika maziko okhazikika. Mukapita kaya ku State House kumene akugonako anthu ena ali pano pawo ndiye Kamuzu ameneyoyo. Ndiye Kamuzu akuyenera kulandira ulemu wake ngati mu tsiku limene lili mene tikukondwerera naye, kukondwerera tsiku limene limakumbukira zintchito zake Kamuzu Banda. Pamene tikukumbukira tsiku limeneli, mwina ngati inuyo amene ndinu mkulu wa Chinyamata mchipani chimene cha Malawi Congress Party, tiyembekezere zotani? Kwambiri ndikufunyululaso za zimene president wathu wa chipani cha Malawi Congress Party amene anatisiya His Excellency Dr. Kamuzu Banda anatichitira. Kufunanso tikukumbusana achinyamata kunena kuti tikhoza kukhala limodzi ndi anthu ena posakhala mokangana, komanso chachikulukulu koposa china chilichonse chofuna kuti tibweretse pamodzi tiunikire kuti kodi zopetchera zimene amalawi amba kukumana nazo tikhoza kukuzichita sort out mwa mtundu wanji posafuna kunyogodolana kapena kunyozana mwa mtundu ina ulonse. Ndi tsiku limene lili tsiku lopambana osati kwa ife tokha amene tili okonda chipani cha Malawi Congress Party, koma kwa Malawi ina aliyense amene amakhulupirira mu umodzi komanso kumvera ngakhalenso kukhulupirika makamaka nzikaso za dziko lino. Tiyende bwanji uchoka pano President Dr. Lazarus Chakwera ndamva kuti akhale malo ano ngati guest of honor, chichitike nchani? President akabwera pano pakhalabe mapemphero, tikamaliza china chilichonse tiyapempha president athu okondeka His Excellency Dr. Lazarus Chakwera amene ali president wa chipani cha Malawi Congress Party kuti chikawakomera tipite pamanda akamuzu kuti akayale nkhata pamanda akamuzu amene analinso president wa chipani cha Malawi Congress Party. Mwina muli ndi mawu omaliza kuti amalawi amene akuonera magawo osiyanasiyana atsatire mawu anu ndi otani amene ndinu mkulu wa Chinyamata? Panga ndikungopempha kuti tiye tonse tikhale anthu okondana, tili ndi Malawi mmodzi, palibeponso Malawi wina. Malawi ndiye mwe isi tidzakhalanso ndi Malawi wina omati koma uyu ayi. Tiye tikondane timange dziko lathu lokondeka, osati kungolimanga chifukwa tikufuna kulimanga, koma kuti ana athu azapeze Malawi
wabwino kusiyana ni Malawi amene tinampeza kalero kale ni Malawi amene anthu angathe kukhala limodzi posayang'ana kuti uyu ni Mtumbuka, posayang'ana kuti uyu ni Mchewa, uyu ni Mnyachusha, uyu ni Myawo, uyu ni Mlomo, uyu ni Ngoni, uyu ni Mtumbuka kapena uyu ni Mtonga. Aliyense kani Mang'anja kani Sena tonse tikhale pamodzi tikumanga dziko lathu la Malawi posayang'ana kumene munthu akuchokera, posayang'ana mpingo umene amapemphera, posayang'ananso zikhulupiriro zosiyana-siyana zimene ali nazo, koma tonse muchizungu amanena kuti unity in diversity, kukhala limodzi pakusiyana kwathu kwa zinthu zosiyana-siyana. Ndikuthokozeni chifukwa chobwera mmenemo ndi mmene tikuchezera ndi anthu kuno ku MCP headquarters, ndipo amenewo ndi Honorable Stephen Babu Malondera amene aliso kuno ku headquarters amene tikucheza nawo. Tikupitirira kucheza ndi anthu osiyana-siyana, ndipo pano ndikufuna ndicheze ndi olemekezeka Aulemu Msungama amene ndi phungu wa dera lija la